Асхыс аймааның Калинин аалындағы «Пазағас» олған садында ікі группа тоғынча. Мында прай 53 пала саналча. Оларнаң айғасча тӧрт воспитатель. Пӱӱл чайғыда пеер тоғынарға чиит специалист Виктория Тахтобина килген. Ол Хакас хазна университедін тоозып, мында істеніс чолын пастаан. Амды ол улуғ группадағы 4-6 частығ палаларнаң айғасча. Палалар ағаа тың паарсапчалар. Сағам оларны ӱтертер ле тоғыстар парчалар. Сынап пірее сурығлар сығыс килзе, мындағы тоғынҷылар наа кізее хаҷан даа полыс пирерге тимделер. Мин позым Усть-Камыштаданмын. Ещё мин июль айдаң сығара тоғынчам. Минің группамда 27 пала. Чиит специалист Калинин аалда кізі туразында чуртапча. Ағаа сағам чурт ӱчӱн не льготалар кӧріл парғаннар. Че чиит кізі позына килістіре тоғыс таап алғанына даа тың ӧрінче.